إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tairensá Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún báiyain koumor hédmot gorér, Allah tabaraka wa taala taráre dine hédmot gorí óre moribálla Allah taala toufik douk. Taráre háyator lamba gorí douk. Aram beramottú mahfuz rakók. Hámanir mazé borkot douk. Te mor báiyain, añára honó onorár mojlisor mazé abas didde honó gorozi no. Añáráre buzóiya hoibólla, murubbi hoibólla, dhoór manúic hoibólla, añára abas didde no. Leboci hílla. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, "وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Mor báiyain, duniyar mazé Islam hoó de yián, din Islam. Allaye añáráre duniyar mazé bijjé de din loiyóre, din Islam loiyóre bijjé. Din Islamor uore zodi tuñí kaim táko de óile, tuáñre duniyar honó kiyé hósara ókkole nuksan gorí no faribó. Zodi dinottú lori giyé goi de óile, tuáñlla kessú nái. Duniyai nái, ahérat nái. Toi ei din Islamore dhéngco gorí tuñí kamiyab gorí no faribá. Duniyar mazé Islam dormo ziba niki asé, iba ala dormo. Ar baki zedún dormo bana, hín beggún golot. Toi Allaye ziba Kuran de fetháiye, hádis diyóre Kuran loi zodi tuñí dinor uore solot de óile, tuáñre honó ki beizzoti gorí no faribó, tuáñre honó ki hótai no faribó. Age age añárar cóñço táti duniya hondilla cánti aiccé. Ke dinor uore soillé de. Din no zainleyó maincé, elóm no táileyó dinor uore amol gorí soillé de tolla. Ehón elóm gór gór elómdar ói giyé goi. Zon zon elómdar ói giyé goi. Amol hótom ói giyé goi. Etolla musolmanore sairó dhákottú fiçi dite. Te héndilla Allaye hoiyé héndilla. Tuáñra zodi añár hókum nobir torika loi no solot de óile, tuáñrar uottún zalem baccá añí musolman goijjum. Te onora só, ehón añára derasa gorí sailam de, Rohingya koum iba dec sára, koumiyot sára, gulam kella boni giyé goi. Rohingya koum dorbodor kella ói giyé goi. Inor mazé añára báfi sailam de, añárar bútore añárattún din giyé goi. Sokolor din asé de. Sokole añí din ola héen hoó de. Mogor dinore ki gore? Fosón gore. Kafer mucrik foijjonto. Mogor amolor mazé añárattú kessú nái. Hé hotalla báiyain, añára saidde koumor de asé aijja 8-10 bosór lóti koumor elómdar, lidar, zimmadar, iín sailam de, iínor bútore kessú nái. Zero, zero, zero. Ítara duniyai saádde. Goru moic boni giyé goi. Bas hána háli óiye, hálas furai giyé. Hána híinore Allaye, Allar Rosule ki hoiyé? Forok gorí háito hoiyé. Ziyán mana goijjé, híyanore no háito hoiyé. Ziyán háito hoiyé, híyan hálal hoiyé. Uánore ki hoiyé? Háram hoiyé. Ei ciccán añára buzí no fari. Zettó buzí no fari, aijja añárattún dec sára, koum sára, nafak zettó ói giyé goi, zomine no asé, añárattún, añárar decóttun elai diyé. Mog Bormar honó takot nái, elai dibar. E hotálla báiyain, onora dinor uore aibólla kucíc goró, din mozin solibólla kucíc goró. Zedin nizere nize dinor uore añára aiyóre din mozin soliyum, hédin añáráre zettó fak óiyum, añáráre zomine dháibo. Ehón zin niki duhabazi goró, duhabazi beggún goli zaibo goi. In duhabazi beggún goli zaibo goi. Zendilla Musa alaihissalatu wassalamore Feroine keén goijjé. Zin ohi nazil óito, hínore jadu buli hoiyé. Hé thaimor mazé jadu corca ekka beci aiccé. Tó onora cocmá di deikkó, zainno, fúinno. Tóile hínore ek kuar mazé hona hái felaiyé, Musa alaihissalatu wassalamor uggwá nubuwotor uggwá ki accíl? Lori accíl. Lori híbaye hái felaiyé. Zeddún jadugar accíl, beggún hótom gorí felaiyé. Onora zano de, iman tákile zaniba de, iman no zaniba. Tóile yíayo onora buzódde añára elómdar. Elómdar óiyore kessú gorí no fariba. Zodi dinor uore no aiyó de, dinor uore aiccó de óile tuáñrar honó ki kessú gorí no faribo. Añárar honíkka ducmon no. Uitare gail dir, itare gail dir, ongori gail dir de no. Itar amolore gail dir de, híbare honó gail dir de no. Híbar amol lánore hoidde. Te hétolla Allaye hoiyé bálar hukum buraittú rukíbolla. Te hétolla báiyain, añárar honíkka ducmon no. Onora saiyó koumor hálotore. Ruáingga koumor bútore dinola elómdar nái. Nái de hétolla aziya koum dec sára, koum sára ói giyé. Duniyabi elóm asé, duniyabi elóme beggúnore dec sára, koum sára gorí diyé. Ehón koum hottá asé? Ehón koum nái to. Tuñí hon ekkán guda baindó, guda yián báñgi giyé goi. Te híbare amotte ze guda baindé, híte naki rosó bole. Te hál boni giyé goi. Te ehóno de asé onora koum, koum buli hoi, dini Islamor ki no goijjó, bodnam no goijjó. Ehón koum nái, koum bonibo de. Jur óiyore imandar ókkol ziín asé, híin boni, jur óiyore imandar koum bonibo de. Te hétolla koum bonedde héçe, onora nafak hodún, din sára hodún ziín asé, ín koumor bútore cámil no goijjó. Din Islam hoóde fak, nafak no. To fakor mazé onora nafak golot dóile, onorar bezzoti no? Sur goilleyó Ruáingar nam dór, dhahaiti goilleyó Ruáingar nam dór, duha dileyó Ruáingar nam dór, zena goilleyó Ruáingar nam dór, eé? Manúic kotol goilleyó Ruáingar nam dór. Eé? Tóile iín onora félai do, torika. Buzíbolla kucíc goró. Bana honó ar koum no, fura Islam duniya, Islam ze country ókkol asé, beggúnor hoiddé. Zodi dinor Islamore hóta feliba, dinor kanunore hóta feliba, tuáñrar dec hálak ói zaibo. Etolla mor báiyain ókkol, Ruáingga koum, húciyar ói zogói, zeéne nawaz no diba, zeéne maincóre koum buli no hoiba. Koum bonibólla kucíc goró. Koum Islami, Islam dórmo mane de híbare hoó de Rohingya. Ziba Islam dórmo mane íba Rohingya. Rohingya hoó de íba Arkanor asli bacinda. Rohingya hoó de íba Rohingya Thailand sa. Naingan sa no. Bormaye de añára agolóti Naingan sa, Naingan sa hoó de. Añára bidecitta no. Bidecitta decitta boinne zano. Añára asli kintu asasi aijja 1200 bosór foijjonto héçe así de manúic. Te hétolla bái, añí Rohingya bointi Musolman ówa foribó, din ola ówa foribó, dinor uore amol goríya ówa foribó. Cahé íba alem ók goi, malem ók, alem ók goi, zalem ók goi, mastor ók goi. Onora aijja añárar bútore wujudor mazé añárar koum, alhamdulillah, hé? Aiyér de kiyólla? Añárar din ola báiyain, elandar mastor ókkol, elandar alem ókkol, híine dinor uore ham gorér de hétolla aste aste dinottú dine barer de. Zodi no táito, no baitto. Yiánor uore kúci ó, yiánor fókor goró. Hítarare zin dinor uore ham gorér, hítarare Allah taala hayat daraz gorí douk, hé? Hítarare hamani ma borkot douk, te aram beramottu mahfuz rakók. Beggúne koumor, koume beggúne hítarare izzot goríbolla, ehteram goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.